Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los muab ib tug tshuaj coj los qhia pub rau peb yom. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas zoo kawg nkaus thiab cov neeg, cov nak vij thas nyas xaj los yog cov neeg txawj ntse, lawv tau tshawb pom hais tias tus tshuaj ntawm no yog ib tug uas zoo kab mob kawg nkaus li. Hnub no kuv yuav los tham txog hais tias tus tshuaj ntawm no nws zoo rau cov tib neeg uas lawv muaj kab mob siab yom, muaj kab mob siab rau hauv lawv lub cev, lus Nplog lawv hu ua tab kheem yom, los yog xiab vais las tas npis nyob rau hauv lawv lub cev. Yog lawv muaj, yog leej twg muaj cov kab mob siab khov los yog vais las tas npis los yog tab kheem ntawm no, ces nej tuaj muab tus tshuaj no coj pais rhaub haus xwb yom, nws yuav pab tau rau nej kom nej tus mob zoo. Tsis yog ib tug tshuaj no xwb yom, nws muaj ob peb yam tshuaj sib tau ua ke, nws muaj li peb tug tshuaj ntawd, tab sis ntawm no tsis muaj, ib pliag kuv pais pom kuv mam rov qab muab coj los qhia rau peb dua yom. Tus tshuaj ntawm no yog peb hu ua ntoo taum ntaj na, peb hu ua ntoo taum ntaj, lawv ib co kuj hu ua ntoo nplai dev thiab yom, rau qhov nws txi ua ib tug taum ces nws kuj zoo li rab ntaj thiab nws ho kuj zoo li nplai dev thiab, lawv ib co thiaj li hu ua nplai dev. Cov taum ntawd kuj zoo noj thiab yom, cov ntsis ntawm no los kuj puav leej zoo noj, qab kawg nkaus li. Yog nej leej twg ho tuaj txiav cov tshuaj ntawm no coj mus siv no ces tsob no me me na, yog nej tuaj txiav no ces nej tuaj khawb cov cag yom, nej tuaj khawb cov cag coj mus rhaub haus los yog nej tuaj tws cov tawv na, tab sis tsob no me me, yuav tws tsis laib yom. Tab sis nej pais ces nej pais, yog nej tuaj tws ces nej tuaj txiav tsob loj loj na. Tsob loj loj ces nej tuaj muab cov tawv, cov plhaws tawv ntoo ntawd na, nej muab cov ntawd kuam kom tas yom. Nej muab cov ntawd kuam kom tas ces nej ho muab cov tawv ntawd tws yom thiab khawb cov cag, ces coj los xyaw ob tug kuv tab tom yuav qhia rau peb tom ntej no, coj los rhaub haus xwb yom. Ces nws yuav ua rau nej tus mob zoo los yog zoo tu qab tau yom. Tab sis nej yuav tau siv lub sij hawm ntev ntev coj los haus. Nej haus thaj tsam li ib lub hlis ntawd nce mus na, nej haus yam tam kawg yog ib lub hlis ntawd nej tus mob thiaj li yuav zoo tu qab los yog thiaj li yuav pom phum yom. Tsob tshuaj no nyob rau peb teb chaws yeej muaj ntau kawg nkaus li thiab nyob rau hauv nroog lawv yeej puav leej muaj ib yam nkaus yom, nyob rau Luam Phab Npas, nyob rau Xiav Khuam, nyob rau teb chaws Los Tsuas no ces zoo li yeej muaj thoob plaws txhua txhia qhov li yom. Ib pliag kuv pais pom tus tshuaj thib ob kuv mam muab coj los piav qhia rau peb ntxiv. Hnub no tuaj mus qhia tshuaj rau peb yom. Ib yam xws li tus thib ib kuv twb tau qhia rau peb tas los ntawd lawm. Tus thib ob kuv yuav coj los qhia rau peb tom ntej no, nyob rau thaj tsam tej no zoo li yav tas los zoo li kuv yeej pom muaj muaj thiab na yom. Tej zaum nyaj yuav muaj nyob rau tej no thiab. Sab kawg li, txo khoom tso mam pais nrhiav lawm tod seb puas pom na. Hnub no yeej txhob txwm tuaj qhia tshuaj rau peb xwb. Tuaj deb deb puag nraum tshav nyuj no no yom, tuaj qhia tshuaj rau peb tau siv xwb, rau qhov yog tsis muab coj los qhia no ces tej zaum peb muaj ib co, peb muaj mob tej, ces peb ho tsis paub hais tias yuav muab yam twg yam twg coj los rau thiaj li zoo yom. Muaj lawm na, ib tsob nyob ntawm no lawm. Yog tsob ntawm no ntag. Tsob no txi txi txiv thiab, cov txiv no zoo noj thiab. Cov no yom, tsis paub tias peb puas pom khav li cas na. Tsob tshuaj thib ob no yog peb hu ua li pos lws nkais na. Tsis paub xyov Nplog hu li cas yom, thiab tsis paub tias xyov nej hu li cas. Tsob no yom, peb hu ua txiv pos lws nkais yom, tsis paub xyov nej hu li cas. Tsob ntawm no kuj yog ib tsob uas zoo tshuaj kawg nkaus thiab yom, zoo ntau ntau yam mob tab sis hnub no kuv yuav los qhia tias tsob tshuaj ntawm no yog ib tsob uas zoo rau cov neeg muaj kab mob siab thiab yom. Nej tuaj muab tus tshuaj ntawm no coj mus tov rau tus pas tas kuv qhia rau peb ntawd, tus txiv ntoo taum ntaj ntawd yom. Ces nej coj mus rhaub haus ua ke yom, yuav ua rau nej tus mob zoo, yuav pab tau nej thiab na. Yog nej tuaj muab tus tshuaj ntawm no coj mus siv los no ces nej tuaj khawb cov cag yom, nej tuaj, ces nej muab yav saum no txiav yom, nej muab lub hauv paus, muab yav saum no txiav pov tseg ces nej khawb yuav cov cag hauv xwb yom. Nej khawb yuav cov cag xwb ces nej coj mus tov xyaw tus puas tas kuv qhia ntawd yom. Cov no nws muaj ob tug tshuaj yom, ib tug yog tus no, ib tug tsis yog tus no yom. Yog tsis muaj tus ntawd ces koj siv tus no tov cov pas tas ces tau. Yog koj ho muaj tus tsis muaj nyob ntawm no los ces koj muab tus ntawd coj los tov xyaw cov pas tas ntawd ces nws kuj yuav zoo ib yam nkaus yom. Tab sis ntawm no ho tsis muaj cov ntawd los no ces kuv thiaj li muab tsob no coj los qhia rau peb yom. Nws muaj ob thwb yom, ib thwb tsis yog thwb no, thwb no tov tus pas tas kuv qhia ntawd rau peb los yeej tau yom. Ho tshuav ib thwb ntawd coj mus xyaw thwb pas tas ntawd los yeej ok ib yam nkaus na. Thiab tshuav ib tug ntxiv yom, tus ntawd yog tshuaj cog nyob rau tom zos yom. Ib chim kuv mus txog tsev kuv mam muab coj los tham qhia peb. Tab sis tus ntawd nws yog tsis coj los tov rau ob tug no lawm yom, tus ntawd nws cia li rhaub nws ib leeg haus xwb yom, tsis coj los xyaw tus ntawm no li. Yog li ntawd, hnub no kuv los muab ob tug tshuaj li no coj los qhia coj los tham pub rau peb sawv daws tau kawm yom. Yog nej leej twg ho muaj mob muaj nkeeg tej no los ho coj mus siv tau na, coj mus siv tau. Nej coj mus haus no ces nej haus kom nto li ib hlis nce mus yom thiaj li yuav zoo na, rau qhov hauv ntaub hauv ntawv lawv yeej sau li ntawd yom, lawv yeej hais tias cov kab mob vais las tas npig ntawd yeej yog ib yam uas kho nyuaj kawg nkaus li yom, yog leej twg muaj lawm yeej kho nyuaj kawg nkaus li. Yog li ntawd nej yuav tsum tau siv sij hawm los haus cov tshuaj ntawm no yom. Cov tshuaj ntawm no nws yeej yog ib co uas zoo kawg nkaus li na. Muaj mob ntawd nej pw tsis tsaug zog yom, nej kuj pw tsis tsaug zog, daj ntse tej, ntsej muag daj tej. Yog nej tuaj txiav cov no coj mus haus no los ces tsis dhau li ntawm ib hlis ntawd xwb, nej lub ntsej muag tej yuav tshiab tuaj lawm yom. Yog leej twg ho tsis nkag siab thiab tsis paub cov tshuaj kuv tau coj los qhia rau peb ntawm no yom, yog leej twg ho tsis nkag siab thiab yog leej twg ho xav paub ntxiv no ces nej sau ntawv rau hauv kuv daim qab video los yog sau ntawv rau hauv kuv tus channel uas yog MBC channel hauv no yom, kuv yuav zoo siab tuaj qhia thiab tuaj teb nej txhua lub sij hawm yom. Yog li ntawd, hnub no kuv los muab ob tug tshuaj, tshuaj nyiaj tshuaj kub ntawm no coj los qhia pub rau peb xwb. Cov tshuaj no tsis lam muaj leej twg yuav coj los qhia pub tau rau peb yom, tsis yog mus fiv nyiaj ntau ntau, mus thov luag muab rau yus, yus them nyiaj nto lab, nto yam li tej laus hais 12 lab nyiaj, yog yus tsis mus fiv luag, luag yeej tsis muab rau yus li na, luag yeej tsis lam qhia rau yus li. Tab sis xaj maim no yog xaj maim kaub nab lawm yom, peb tsis ua li ntawd lawm. Yam twg zoo thiab yam twg muaj txiaj muaj ntsig ces peb muab coj los qhia rau sawv daws tau ua kev kawm, tau ua kev paub xwb yom. Txhawm kom pab tau rau koj thiab rau kuv thiab rau peb txhua leej txhua tus, kom peb lub neej vam meej, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, peb tau zoo nyob xwb. Qhov ntawd yeej yog ib qho uas zoo kawg nkaus thiab kuv yeej nrog nej zoo siab. Yog nej coj mus siv ho zoo thiab ho haum rau nej tus kheej no los kuv yeej nrog nej zoo siab ib yam nkaus li yom. Rau qhov cov tshuaj no kuv twb kheev siv los lawm yom, kuv yeej kheev siv los lawm Thiab kuv ho twb tau tshawb tau nrhiav tej no los lawm ces kuv thiaj li zoo siab muab coj los piav qhia rau peb. Kuv ntseeg tau hais tias peb yuav coj mus siv, yuav muaj nuj nqis rau peb, peb tus mob tus nkeeg tej yuav zoo yom. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib peb li no xwb, lwm lub sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua.